Владимир Путин көҕүлээбит национальнай барыллара Саха сиригэр олох таһымын биллэрдик үрдэттилэр. Быйылгыттан саҥа программалар үлэлээтилэр. Маныаха республикаҕа үөрэх, доруобуйа харыстабылын тэрилтэлэрин уонна да атын социальнай объектэри олохтоохтук өрөмүөннээһин федеральнай программата хайдах уларыйыаҕай? Бу барыл күүһүнэн сүрбэччэ отучча сыл өрөмүөннэмэккэ турбут объектэр саҥардылыннылар, итиэннэ аныгылыы көрүҥнэннилэр уонна саҥа тыыннанан салгыы үлэлиир кыахтаннылар. Күндү көрөөччүлэрбит, социальнай эбийиэктэри өрөмүөннээһин диэн тиэмэннэн олох үһүгэр биэрии быһа эпииргэ саха телевидениетигэр үлэтин саҕалыыр. Онон биһигини сэргээн көрүҥ. Бүгүн биһиги туһааннаах министиэрстибэлэр кытта социальнай эбийиэктэри олохтоохтук өрөмүөннээһин түмүктэрин, билиҥҥи туругун уонна инники соруктарын туһунан быһа эпииргэ бүгүн кэпсэтиэхпит. Онон биэрибитин көх-нэм буолаҥҥыт сэргээн көрүҥ, этиилээх, ыйытыылаах, баҕа санаалаах буоларга тэрийэ суруйа сылдьыаххытын сөп. Түөрт 38 97 8 914 279 сүүрбэккэ 62. Онон социальнай объектэри өрөмүөннээһин диэн тиэмэннэн биһиги бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт, сэргээн көрүҥ. Бүгүн биһиэхэ эпипитин курдук туһааннаах министерстволар бэрэстэбиитэлэр кэллилэр. Кинилэр кытта биһиги оттон бүгүн кэпсэтиэхпит. Былаан быһыытынан туох үлэ бара турарын, итин оттон инники соруктары. Онон ыҥырылан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта билигин аатааттаан билсиэҕиҥ. Степан Андреевич Степанов, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэх уонна билим министрин солбуйааччы, Үтүөкэһинэн Дмитрий Дмитриевич Сергин, Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын министрин бастакы солбуйааччы. Үтүөкэһинэн. Дмитрий Павлович Докторов, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үлэ уонна социальнай сайдыы министерствотын материальнай-техническэй хааччыы департаменын сүрүн специалиһа. Уонна Мария Васильевна Турантаева, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култуура уонна духуобунай сайдыы министрин бастакы солбуйааччыта. Түгэһин. Дьэ, бу курдук бүгүн биһиги кэпсиэхпит. Билигин күндү көрөөччүлэрбит экраҥҥа биһиги таблицаны көрдөрөбүт. Ону сэргээн болҕойон көрүөҕүҥ. Дьон олоҕун тупсарар социальнай объектэр биһиги республикатыгар күүскэ тутуллаллар. Ол курдук ити таблицаҕа көстөр 5 сыл иһигэр барыта 273 эбийиэк тутуллубут. Ити улахан суолталаах сайдан иһэбит. Ол эрээри кистэл буолбатах, тутуулар эргэрэллэр, өрөмүөнүр дииллэр, национальнай барыллар үлэлиэхтэриттэн бу хайысхаҕа балаһыанньа төһө уларыйда, үлэ түргэтээтэ дуо, түмүктэр хайдахтарый, төһө бүйэк уонна ханна өрөмүөннэннэ диэнтэн биһиэттэн бу бастакы түһүмэхпитин саҕалыаххайыҥ диэххэ. Чэ, баһаалыста. Өссө төгүл үтүө киһиннэн Роман, үтүө киһиннэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, бастатан туран оттон ыҥырыыгыт иһин махтанабын. Бу тутуу уонна ремонт темата биһиэхэ хаһан баҕар, ханна баҕар үөрэ-көтө кэпсиир, астына дуоһуйа ырытар темабыт буолар. Тоҕо диэтэххэ, били оҕо аймахха даҕаны, төрөппүттэргэ даҕаны той саамай били эмиэ биллэр туох тэрээһин буолар былаа дии, саҥа дьиэҕэ киирии эбэтэр дьиэни сөргүтүү ремоннааһын. Биллэрин курдук, оттон билигин ити эттибит саҥа национальнай проектар саҕаланнылар диэн, ол иннинээҕи холобура ыытыллыбыт 5 сыл иһигэр ыытыллыбыт нас проект мероприятиеларын түмүктүүр буоллахха, онно биһиэхэ ити көрдүбүт таблицаҕа сүүсчэкэ объект киирбитэ биллэр. Ити оҕо уһуйаана, ол эбэтэр детские сады уонна оскуолалар дии. Сахабыт сирин олохтоохторо Һин биир сонуннарга даҕаны көрө-истэ билэ сылдьаргыт буолуо, били аарыма улахан дьиэлэр киирэн турардаахтар былырыында ити 990 миэстэлээх игин адьас улахан оскуолалар ити кэпсээтэххэ кадетская школа интернат эмиэ хабыс саҥа дьиэлээх холобура. Ол үлэ онтон быйыл эмиэ барар салгыы салгыы барар сүрбэ сэттэ сылга дылы былаан торума биллэр. Онтон салгыы 30 сылга дылы эмиэ барыахтаах объектарбыт эмиэ биллэллэр. Бу манна биһиги республикаттан оттон биир уопсай заявка ыытан турардаахпыт. Ол заявкабыт түмүгэр оттон объектарбыт эмиэ биллэллэр. Билигин онно бэлэм үлэтин ыыта сылдьабыт. Мария Васильевна, культура эйгэтигэр хайдаҕый? Ото биһиэхэ бу 2010 сылтан 24 сылга үрдэ улахан национальный проект культура диэн Чүй баай программа үлэлээтэ. Ол чэрчинэн то биһиэхэ оннуттан уопсайынан инвест программа даҕаны, кырыстыы даҕаны хайысхатынан, ону таһынан үтүө дьыала да хайысхатынан бөһүнтэн тахха улахан култуура тэрилтэлэрэ үлэҕэ киирбиттэрэ. Оннуттан биһи билигин киэн туттарбыт диэн бу күн бүгүҥҥэ дылы бу национальный проект культура тохтообутун да иһин семья диэн дьиэ кэргэн диэн проегынан эмиэ биһиэхэ быйыл эмиэ үрдэ үчүгэй бара тураллар. Оттон бу маннык проект киирэн биһиэхэ оттон өр сылларга тутуллубатах тутуулар, өр сылларга ремоннамматах өрөмүөннэн дьиэлэр, уоттар барыта өрөмүөннэнэннэр дьон эргэ, оннуттан Киһи культураҕа эйгэтигэр ин үчүгэй бай хамсааһыннар буоллулар. Курдук дьон сыдьааһына даҕаны элбэх хаҥа эпикалы тэрээһиннэр, оннуттан тыа иһигэр олорор дьоҥҥо барытыгар эмиэ үрдээх үчүгэй көстүүлээх ураҕай дьиэлэр тутулланнар дьону сэргэни культура киэҥ эйгэтигэр эмиэ умсугуталлара элбээтэ. Бу холура биһи национальнай библиотека дьиэтин өрүмүөнүн Оннук бу түгэннэриттэн көрө турабыт. Бу наһаа өр күүппүппүт. Бу тугу бу быйыл национальный проект «Семья» чэрчитинэн ремонт бара турар. Оннуттан эбии экономия булбутугар эмиэ эбии конкурснай хайапка оҥороннор тас тас өттүтүн эмиэ оҥорторор сылдьаллар. Бу ис өттүнээҕи үлэтэ эмиэ бүтэн, номнуо сотору дьоҥҥо-сэргэҕэ эмиэ арыллан библиотека оттон киһи сылдьар ахсаана эмиэ элбиир. Онон биллэн турар тыа сиригэр бу олохтоох дьон түмсэр сирэ. Оттон уруккулар таха кулууп диэххэ кулууп дьиэтэ. Эмиэ холобура ити тыас уус төттүнэн, уот күөс төттүнэн хаҥардыллар, ис бараана тупсарыллар иннэ хайдаах холобура. Оннуга то биһон оҕус кулууп тутулуутун таһынан өссө 35 култуура эйгэтин култуура дьиэлэрэ барыта өрөмүөннэннилэр. Ол иһигэр эмиэ уонтан тахха кулууп, музейдар, библиотекалар, оҕо ити детская школа искусств бар диэн оҕолор дьарыктанар сирдэрэ. Онтон ону таһынан эмиэ библиотекалар эмиэ ремоннананнар дьон-сэргэ дьааһына усанан көрдөрүүтэ тубуста. Оннуттан биһигиттэн бу республика тэрилтэлэрэ эмиэ тиэнэр гастролга сылдьаллара, тыйаатырдар, концерттэр ыытыллаллара быдан тубуста. Оннуттан хаам үчүгэй диэн бу маннык проекттар баар буоланнар материально-техническэй база тупсар. Ол курдук хаҥа звук, хаҥа экраннар, хаҥа эпикэллы били уот-күөс барыта хамсааннар. Дьон бу кулуупка даҕаны сылдьааһына, оннуттан уопсай даҕаны өттүнэн көрөһүҥҥэ били буорту буолаһын аҕыйыр диэххэ сөп. Инньэ гынан кулууп тупсар буоллаҕына, оройуонуҥ нэһилиэгин эмиэ тупсар. Оннук буоллаа дии. Онно дьон культура дьиэлэригэр сылдьааһын эмиэ сыыппарата холобура биллэ тупсубут этэ. Биллэ биллэ тупсубута уонна эпикеллы куһаан дьаллыкка дьоннор ылларбат буолаллар. Дьэ, Дмитрий Ильич, доруобуйа харыстабыла биллэн турар киһиэхэ эмиэ саамай күндү. Бу манна эмиэ олус улахан болҕомто ууруллар. Бэл улуустарга даҕаны улахан баараҕай тутуулар бааллар. Хайдаҕай балаһыанньа? Бу эһи билигин эппиккэ курдук дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит национальный проега бар доруобуйа харыстабылыгар эмиэ доруобуйа харыстабыла диэн. Онно эмиэ хас биирдии блок бар, онно тутуу блога эмиэ бар, капитальный ремонт блога эмиэ бар. Ол курдук бу бүтэһик сылларга 5 сыл иһигэр биэһэнтэн тахса объект ремоннанна. Ону таһынан эмиэ саҥа тутуулар буолбуттара билэргэ курдук ити биһиги национальный центр кардиоцентр тутуута, онкологический центр киэн туттар тутуута, ону таһынан бу биһиги улуустарбытыгар Арктическай улууска да Муомаҕа Хонууга Арктическай улууска саамай улахан улуустарга саамай улахан больничный комплекс үлэҕэ киирбитэ. Ону таһынан Чурапчыга, Усть Майаҕа эмиэ сүрдээх элбэх тутуулар барбыттара. Манна бу экраҥҥа көрөҕүт эһиги Нерюнгри улууһугар Нерюнгри куоракка больничный комплекска эмиэ сүрдээх улахан тутуу барбыта. Ити комплексное развитие, социально-экономическое развитие Нерюнгринской агломерации диэн. Ол курдук бу холобура Нерюнгри улууһугар олус өр ремонт ремонт үлэтэ барбатаҕа. Онно билигин итиннэ эмиэ үстээх үлэ баран туох баар балыыһалар почти бары саҥардан эрэллэр. Ону таһынан тутуу эрэ буолбакка, ремонт эрэ буолбакка медицинскэй оборудование эмиэ ылыллыбыттара. Ол таһынан былаан быһыытынан бу кэлин сылларга эмиэ элбэх проекттардаахпыт. Бу доруобуйа харыстабыла национальный проект түмүктэммитэ. Билигин быһылтан саҥа национальный проект киирдэ көхтөөх уһун олох диэн. Онно эмиэ капитальный ремонт диэн мероприятие бар. Ол онно олоҕуран бу 2026 30 сылларга эмиэ 49 объегы ремоннуурга диэн былаан баар. Но биһиги бу заявкабытын барытын Российская Федерация доруобуйатын харыстабыл министиэристибэтигэр барытын ыытан турабыт. Иннэти тугу көрөн астыбыт бу автострадаҕа тутулла турар медицина биэгэ. Аха. Да, итиннэ эмиэ бу куорат киирэр чугаһата быһыылаах. Да, куорат иһигэр эмиэ балыыһалар эмиэ ремоннаналлар. Онно курдук бу иккис нүөмэрдээх городской балыыһаҕа саҥа тутуу бара турар. Сүрдээх саҥа мучулуйдах инновационнай балыыһа буолар. Мини дьонор күүттэ. Дьон бары күүтэр. Ону таһынан ити объект үлэҕэ киирдэҕинэ Чордантан тахха тыһынча киһини көрөр туруктаах. Онон ити эмиэ биһи курапытыр олус күүтүүлээх объект. Оннуга. Дьэ, Дмитрий Павлович, эйигин истиэххэ, үлэ уонна социальнай Би министерствобит. 2019 2024 сыллаах «Демография» диэн национальный проект көмөтүнэн үс объект, үс улахан объект тутуллан, кырдьаҕастарга уонна инбэлииттэргэ аналлаах объектар Бүлүүгэ, Өлүөхүмэ уонна Намцы объектар киирэн тураллар. Сүрүн сүрүн сорудаҕа диэн койко место элбэтэргэ төһө потребность баарынан көрөн эмиэ да кытыы районнарга эмиэ тутуллар объектарбыт тутуллаллар. Ол курдук ол үс объект үрдүнэн эбии өссө быйыл хаҥа нацпроект семья дальше салгыы үлэ баран Маттаҕа эмэ Хаҥаласка Сибиир улахан объект киириэхтээх. Ол да үрдүнэн хаҥа эмиэ да 2025 сылтан аҕалаан хаҥа киирэр федеральный проектар көмөлөрүнэн капремоннар үлэтэ эмиэ бара турар. Оннуга. Онуттан бу тутуулар түмүктэммиттэрин кэннэ дьон санаата биллэн турар эмиэ хайҕабыл тыллара, тоҕолура, дьолохпут тубуста диэн этиилэр эмиэ баар буолбуллаат. Инне холобура этэр була хайда. Эһи быйыл ити соторутааҕыта буолан ааспыт Манчаары оонньууларыгар көлгө һырыттыбыт дии. Онно былырыын Таатта лицейэ киирбитэ. Дьэ. Тааттаҕа интернаттаах лицей. Ону сылдьан эрэн эмиэ били дьону кытта кэпсэтэргэ хайырга наар баар этэ тема. Бу лицей тутуллан, хата лицей баар буолан игин дьэ. Ханна да сырыттарбыт иһин биир дьон били образованиеттан сылдьаргын биллэҕинэ ону ахталлар. Үөрэ ахталлар. Онтон былаана бу кэлэн бараммыт ити бу холобура уосайынан тутуу уонна ремонт бу оскуола туох өттүгэр үөрэх эйгэтигэр биир ньыгыл Россия партия иһинэн биир уопсай новая школа диэн проект бар. Бары механизм бары туох үбүлээһин хайа баҕар туох тэрээһинэ бу тутууга уонна ремоҥҥа сыһыаннаах ол проект иһигэр киирэ сылдьар новая школа иһигэр. Ону буоллаҕына дьону кытта кэпсэтэ сылдьан холобура истэбит. Ол түмүк оҥорорбутугар анализ оҥорон көрдүбүт тугун үөрэх хаачыстыбатын көрөөрү. Бу Мария Васильевна Чойбаадыгетта диэти үлэ хаачыстыбата тупсар диэн онно ситтэрэн эттэххэ таһыччы уларыйар эбит үөрэх хаачыстыбата. Ол бу маннык сыыпараларыгар көстөөйдер. Үөрэххэ киириилэрэ хайдах экзаменнэрин туттараллара улахан аҥаардара 76 бырыһыантан элбэххэ туттарбыта ЕГЭ-лэрэ, НОГЭ-лэрэ. Дьэ, ити көтөр буолла дьэ биир үлэ ситиһиитэ. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги биэрэбит тохтобулугар барабыт, угуйукка барабыт, ол кэннигэр кэлиэхпит, кэлэр түһүмэххэ быйылгы үлэ хамнас хайда бара турарын сиһилии билсиэхпит, онон бииргэ буолуҥ, эрийэриҥ, суруйаарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэрии бүгүҥҥү тиэмэтэ социальнай объектэрэ өрөмүөннээһин диэн, онон сэргээн көрө олоруҥ, этиилээх ыйытылаах буларга тэрийэн суруйан кэлиҥ диэн ыҥырабыт. Оттон самаан сайын күннэрэ биллэн турар хас биирдии күнэ күндү, биир күн дьыла сатар диэбиккэ дылы, онон бу сайыҥҥы сынньалаҥ күннэри баттаһа биллэн турар социальнай объектэргэ өрөмүөн тупсарыы үлэтэ эмиэ ыытыллар. Бытта ол били хайдар үтүө үгэс курдук. Дьонон быйыл хайдаҕый, үлэ хайдах бара турарый диэххэ, ото биллэн турар оскуола, уһуйаан. Миэхэ харахпар кэлэ түһэр. Киһи хайыҥы сынньалаҥ кэннэ оскуола өрөмүөннэммитэ кэннэ киирээччи. Быйыл үлэлэр хайда бара тураллар? Хайаан даҕаны оннук биһиги сыллата аайы хаҥа үөрэх дьылыгар киириини сааскыттан бэлэмнэнэн хааллыбыт эрдэттэн. Онно буоллаҕына уопсай федеральнай программанан эмиэ модернизация школьной системы диэн проект сүрбэкки сылынан сүрбэкки сылтан хаҕаланар. Уонна бу 24 сылга дылы 102 оскуола аҥардас онон эрэ ремоннан аллыбыта капитально. Онтон былаана бу быйылгаттан ол проекпыт халгыы барар. Онно эбии былаана быйылгы уратыта диэн оҕо уһуйааннара уонна орто анал үөрэх тэрилтэлэрэ ремоннаныахтарын сөп буолла. Вот, онон иһинэн, ол иһинэн буоллаҕына быйыл биһиэхэ 10 объект быйылгыттан аҕаланна оскуолаларга икки детсад, икки орто үөрэх уонна аҕыс объект былырыыҥҥыттан ремоннанан ситэриллиэхтээх. Бу аҥардас ити программа иһинэн. Ону таһынан оттон улуустар, оройуоннар эмиэ бэйэлэрэ дьаһанан син биир хайаан даҕаны ремонт ыыталлар была сөргүтүү үлэтин ыыталлар. Ону барытын биһиэхэ ити киин бар хонтуруоллуур, кинилэр көрөн олороллор, күннэтэ аайы бары мунньахтыыбыт. Уопсай федеральнай министерство просвещения ирдэбилинэн биһиги 20 чыыһылаҕа үөрэх эйгэтигэр 70 бырыһыантан тахса дьиэ үөрэх тэрилтэтэ бэлэм буолуохтаах уже. Онтон халгыы бу үөрэх дьылыгар балаҕан ыйын бастакы күнүгэр диэри бары бэлэм буолуохтаахпыт. Манна киирэр били оттукка киириибит, уонна ити ремоннарбыт ситэрээһинэ, ити оснащениены бу Мария Васильевна Марин этэн аһарбыта ди. Ол ремонт биһиэхэ ремонмутугар эмиэ ол эмиэ киирэ сылдьар национальный проегынан. Өскөтүн ремоннур буоллахына оснащение барыта саҥардыллар. Уонна ону таһынан педколлектив үөрэҕэ үрдэтиллиэхтээх диэн. Вот инньэ гынан ото күүскэ эмиэ бара турар үлэбит бэлэм үчүгэй бүгүҥҥү туругунан эрэллээхпит. Оннуттан бу кырдьык ити эппитин курдук тыын боппуруос бүтэһик ый хаалла. Онно күүскэ үлэлиэхпит. Подрядчиктар игин оннуттан били сыллата аайы наар били өйдүүр туохтарга конкурстарга кыттаннар объегы сүүйбүт иһин подрядчиктар били өйдүүр уонна билэр буоланнар патриотизм иин эмиэ баар манна. Холобура били олохтоох ыччаттар игин били урбаанньыттар кыайбыт буоллахтарына эмиэ оннук адьахайын кыһаллаллар. Оҕолорун тустарыгар диэн. Ол бары итинник биир хамаанда буоламмыт эмиэ хайыыбыт. Бэлэмнэнии үлэтин ыытабыт. Ото уустуктар бааллар да? Туора митэ Оттон уустуга суох эһэм барыта уустуктар бааллар. Маннаттан уустуктар диэтэххэ бу көрөн олорор Сахабыт сирин дьоно иһин биир биллэн турар били ыраах оройуоннар игэн араас бэйэлэрин санаабыттара буолуо хотугу улуустарга игин уустуктар тахсыахтарын сөп. Тоҕо диэтэххэ онно тутуу сезона адьас кылгас уонна строительный материал били тиэрдэр туохпут навигациянан өрүһүнэн тиийэр буоллан отой кыра. Онно успейдаан тириэрдибэтэххинэ хайдах даҕаны успейдыыр кыаҕыҥ суох. Хас күн аайы кырдьык барытын тутуһан туран үлэлэһэллэр в режиме подвига Вот оннук уустуктар бааллар. Уонна оттон дьигинэн үлэтэ хаҕаланна даҕаны барыта биллэр. Улахан уустуга суох барыта тутуу үлэтэ буолла дии. Ол иннинэ эрдэ били подрядчик биллэригэр онно уустуктар тахса уһаан тэнийэн хаалыан сөп. Били конкурсунан барыр онно били хатаан кыаммат эбэтэр хатаан кыайыа суохпун иһин диэннэр аккаастанар игин түгэннэригэр онно именно той балтараалыы ыйыгын сүтэрэн кэбиһэбит. Ити улахан уустуктары үөскэтэр кэлин кэлэн. Доруобуйа харыстабылыгар тохтуохха. Доруобуйа харыстабылыгар тобу былаан быһыытынан ремонт туһунан этэр буоллахха, быһылга икки объект этэ. Это Покровскайга, Хаҥалас улууһугар поликлиника уонна Мирнэй улууһугар роддом отделениета. Онно билигин бу Покровскайга үлэ уже түмүктэммитэ. Мирнэйгэ буоллаҕына уже бу сотору кэминэн түмүктэниэҕэ, уже аҕыһынтан тахса бырыһын уже үлэ ыытыллан турар. Уопсайынан тутуу иин туһунан этэр буоллахха, бу национальнай проект үлэлиэхтэриттэн биһиги өссө фельдшерско-акушерскай уонна врачебнай амбулатория тутабыт. Ол чааһыгар буоллаҕа биһиги быстро возводимый диэн бар дии билигин быстро түргэнник тутуллар модульнай объектары тутабыт. Ол курдук бу кэлин сылларга төрдөн тантахха төрдөн түөрт объект тутулунна оннук. Бу сылга былаан быһыытынан бу хоту улуустарыгар биһиги тоҕус оннук фельдшерско-акушерскай пууннары тутуохтаахпыт. Билигин эмиэ ол улуустарынан эмиэ сүрдээх күүскэ үлэ бара турар. Ону таһынан биһиги объектарбыт барыта нууччалыы эттэххэ под ключ диэн буолаллар. Ол аата эмиэ медицинское оборудованиета, миэбэлэ игин барыта онно киирэр. Киирдэ үлэлээ диэбит курдук. Да, киирдэ үлэлээ диэбит курдук. Ону таһынан холобура эһиги бу ыйыппыккыт дии бу нэһилиэк хайдах итиннэ үөрүүтэ хайдаҕый диэн. Манна этиэхпин баҕарабын, бу улахан объектар киириэхтэриттэн, онкологическай центрбыт, кардиососудистай центрбыт киириэхтэриттэн биһиги Сахабыт сиригэр именно высокотехнологическай медицинскэй көмөнү оҥоруу бу манна Саха сиригэр оҥоһуллар буолла. Олоборо урут биһиги ыарыһахтарбыт Новосибирскайга, Москваҕа киин куораттарга бара буоллахтарына, билигин улахан аҥаара биһи Сахабыт сиригэр хааланар. Пока дойдуларыгар дии. Операцияларын оҥорор буоллулар. Культура. Биһиэхэ быйыл оттон ити этиллибитин курдук дьиэ кэргэн национальнай бырайыак чэрчитинэн түөрт култуура дьиэтэ ремоннана турар. Ол курдук Покровскайга, Хаҥалас улууһугар Саргы түһүлгэтэ, ону таһынан Абыйга оҕо искусствотын дьиэтэ, оскуолата уонна Чөркөөххө художественнас Былтан Юскайга аналлаах художественнас музейа эмиэ ремоннана турар. Уонна бу национальнай библиотекабыт. Ити түөрт эбийиэк эмиэ оттон үчүгэй ремоннанан бүтүөхтээхтэр быйыл. Уонна биһиэхэ арыый уратылаах эбит. Холобур былаана бу үөрэххэ уонна ити доруобуйа харыстабылын холобур министерстволарын чэрчитинэн под ключ буолар буоллаҕына биһини арыйатын биһини ааммыстаан ремонт оҥоһуллар. Ол кэнниттэн эһиилгитигэр аны тупсарыы өттүтэ барыахтаах. Оттон ол курдук культура министерствота эмиэ инник приоритет оҥорор. Холобур бастакы сылга ремоннаммыт дьиэлэргэ иккиһигэр оснащениетын көрөр. Тупсарыы үлэтин били туох эбии хаҥа баҕар холор музей буоллаана хаҥа чөй баайы били туохтар специально аналлаах анаан-минээн оҥоһуллар били туохтар көрдөрүллэр. Туохтар объектар буолаллар уонна буоллаана холобур оскуола айан буолар буоллаана ол аата инструменнэр, музыкальнай туохтарын барыта киириэхтээхтэр. Онтон саргы түһүлгэтэр холобур Хаҥаласка эмиэ оннук туһунан эмиэ көрүү буолар буолуо. Онтон национальнай библиотека чэрчитинэн эмиэ ити Эрмомутур хаччы биэрэннэр быйыл библиотекабыт сүүс сылын олор үөрэ-көтө өссө олоробут. Онон бу маннык проектар баар буоланнар биһиэхэ уопсай үрдээх улахан көмө буолла. Уонна то чэй холор буоллаана ити баарын эппитин курдук ити биир нигил Россия партия иһинэн холобур наһаа үчүгэй эмиэ биир программа баар эбит. Ол программаны министерство үлэлии кэлэн баран билбитим үчүгүйдүк киэҥник. Ол культура малых городов диэн. Ол үрдээх үчүгэй туох эбит, то это сыл ахсын уонну миллион курдугу көрөллөр эбит. Онноор өссө элбэх эбит арытарыталларга. Ону билигин маннык оттоон көрдөххө 300-тэн таха миллион көрүллүбүт 5 сыл иһигэр. Онтон Холобур, ол же туохтарга, улуустарга, нэһилиэктэргэ, кулууптарга ким оборудование ылар, ким экран ылар, ким звук аппаратуратын ылар, онно барылара тус-туһунан көрөллөрө эмиэ интэриэһинэй эбит. Онон холобур, көмө хоһ тиркэһэ сыһа буолу, көмө олус баар. Оннуттан ылтан ылай тупсан иһэр бу. Аны технология да хайдан иһэр, аны кулууп үлэһиттэрэ даҕаны ылтан ылай эмиэ оттон били көрүүлэрэ эмиэ улаатан тупсан иһэр, музей үлэһиттэрэ эмиэ, библиотека үлэһиттэрэ эмиэ. Эмиэ оттон хайдыга буолбут улахан. Устуктар бааллар дуо? Устуктар бааллар. Степан Андреевич Петер сөбүлэһэбин. Сезон диэн бар. Хаамай устук. Биһиэхэ холор буолаана тутууга буллун, ремоҥҥа буллун хаамай улахан кыһалҕабыт сезон. Тоойдохо биһиэхэ тымныыбыт уһуннук барар дии. Ити биир өттүнэн үчүгэй, оттон били кыһыҥҥы суолунан холобур ол быһаакай туохтары ремонт оҥоһуллар туохтан тэрилин малын барытын аҕалааһыҥҥа навигация хайан кылгас эрэр өттүн эмиэ уунан эмиэ араас улуустарга барыта тириэрдиэххэ сөп. Ибиирэ уонна арыт ардыгар подрядчиктар ардыгар мөлтөөн биэрэллэр. Олор тиэ сорохтор үчүгэй үлэлииллэр. Бile пикалы дойдуга ханааларын барытын ууран тураннар, онтон сорохторго болун халын эмиэ бар буолун. Ол иһин те түтүөр эмиэ уустук. Ону бу бар министерстволарга барыларыгар уустуктардаах. Тоҕо диэтэххэ, олор эн подрядчиги хайдахтаан ылаҥҥын маны улаханнык хайыр кыхыҥ суох. Ол эрэн буолан ото көрүү истии күнэ бара турар. Салгыы оттон ардах халаана тирэмсэҕэлээбит Өймөкөөн улууһугар бу аҕыйах хонуктааҕы Ил Дархан Алексей Николаев миэстэтигэр тиийэ сылдьыбыта. Онно тиийэн балаһыанньаны билистэ уонна дьону кытта көрүстэ. Билигин хорумньуну ааҕыы бара турар. Манна социальнай объектар биллэн турар эмиэ эмсэҕэлээбиттэр. Кинилэри чөһүлүгэр түһэриигэ туох үлэ барыаҕай, онно холобура хайдаҕый? Эһиги өттүгүтүттэн онно туох таарылынна холобура социальнай объектар этэр буоллах. Билигин көрөн аһаххайын баһалыста. Быстрее бы дорогу восстановили. 2 августа здесь уже проезд такой нормальный полностью весь был, а сейчас временно будет. Ну и мосты. Проблема вот охтууга болла. Думаю, сельхоз, Отопление бу точу быйылар Бүтүн саха хере барта өрө туран барта көмөлөһө жара олохту дьырнаатынаттыыр наһаа үчүгэй онон махтан бүтүн тиридехтин баара. Дьон нэдиэлэ биэрэр. Холобур, диэбитин оҥостобут дуу, оҥостубаппыт дуу диэн. Маннык тахсар диэн Син хаһан да буолбут. Бу бере көтөр икки же марыңы же оны бу же. Аны жетте болақпычна сиддір майырхана. Комиссия үлләді да? Адамlar баруу дохуннулар. Такайсы да ханды көмөлү. От бакырга. Ата бихилы ханны мактана бит эпит сразу календе бу документацияга үлеләрне ажас жон серге настроение токтотуктулар. Әлі жонун сегет нааттын көдөйүктүн байрагын Русалны улартарга көдөйлакпын. Без сүнүбе, конечно, бахараттын аты бар. Эти курдук күндү көрөрсөрбүт, Ил Дархан Алексей Николаев телеграм каналыттан биһиги устууну көрдөрдүбүт. Кини аҕыйах хонуктааҕыта Өймөкөөҥҥө тиийэн миэстэтигэр балаһыанньаны билистэ, дьону эркэни кытта көрүстэ. Оттон бу Өймөкөөн улууһугар биллэн турар көмөҕө Саха сирэ бүттүүнэ туруна диэтэхпинэ алҕаһабаатын буолуо улуустар бэрэстэбиитэллэрэ бу гуманитарнай көмөнү эмиэ оттон күннэтэ тэрийэн ыыталлар. Итиэннэ Дьокуускай куораккаттан бу эмиэ көмөнү ылар пункт тэриллэн үлэлии турар. Олохтоохтор теллэринэн бэкээринэ маҕаһыын ууга барбыт дииллэр, үлээбэккэ турар дииллэр, социальнай объектарга холордохтур булуохха хайдаҕый? Манна этихпин баран хомойуох иһин бу нэһилиэгэр биһи врачебная амбулаториябыт ууга барбыта фундамена. Онно билигин төһө үп-харчы наадатын онно билигин суоттааһын үлэтэ бара турар. Ол гынан баран ону таһынан биһиги үлэбит тохтообот буоллаҕа дии. Ол иһин биһиги бу нэһилиэги өйөөн медицинскэй көмө өҥөтө тохтуохтааҕын бары өйдүүбүт. Ол иһин медицинскэй бригадалар барбыттар, онно күүс-көмө буолла нэһилиэги көрө. Онон медицинскэй көмө онно тохтообот. Холобура, ханнык эрэ потребность баар буоллаҕына, биһиги бу киин балыыһабыт главнай бырааһа эмиэ биһиэхэ заявка барыаҕын сөп, онно биһи специалистарга. Оннук. Инньэ оттон аҥаардас дьиэр буолбакка дьон туруга эмиэ мөлтөнөп буолла. Мобильный бригадалар тиийбиттэрэ олус үчүгэй. Билигин биһиги тохтолго барабыт, ол кэнниттэн бу тиэмэни салгыы ырытаммыт кэпсиэхпит, ырдатыахпыт, бииргэ буолуҥ, ыраатынан тэйимэ. Күндү көрөөччүлэрбит социальнай объектары мүннэһэн тиэмэннэн кэпсэтэбит. Иккис түһүмэхпит бүтүүтэ биһиги бу Өймөкөөн улууһугар туох ханнык көмө оҥоһулла турарын биһиги кэпсэтэн саҕалаатыбыт. Биллэн турартан билигин хорумньуну ааҕыы бара турар. Чопчу хас туох эмсэҕэлээбит өссө биллэ илик. Анал хамыыһыйа тэриллэн миэстэтигэр тиийэн үлэлиир. Оттон доруобуйа харыстабыла эппитин курдук миэстэтигэр тиийэн түргэн бу мобильный бригадалар специалистар тиэн үлэлии сылдьаллар. Атын эйгэттэн холобур этэр булаха хайдаҕай? Үөрэх эйгэтигэр оттон биһиги бу быһылаан буолбутугар эмиэ маҥнайгы күннэриттэн бииргэ этибит. Суһал били туохтарга мунньахтарга игин кыттан хайаан. Оттон биһи үөрэх эйгэтэ буоларбыт быһыытынан оттон бастатан туран биһиги оҕолорго болҕомтобутун уурбуппут. Оҕолор холобура дьиэлэрэ-уоттара хаалбыт буоллаҕына хайдах буолуохтарай диэн. Оттон опыт, опыт баар была хомойуох иһин куһаҕан да буолар иһин биир опыт. Манна биһиги тута этии киллэрбиппит бу оҕолору манна сынньалаҥ били лааҕырга ылыахпытын сөп диэн. Айыҥҥы сынньалаҥы тэрийии. Да, онно бастакы күннэргэ оттон ааҕарга дьон ахсаанын ааҕарга уустуктар бааллар этэ. Били опускаҕа сайыҥҥы сынньалаҥҥа барбыт иин буолуохтарын сөп били. Учууталлар даҕаны кылаас салайааччылара опуска сылдьаллар этэ. Онно иһин ото биир-икки күн иһигэр барыларын ааҕаммыт бу сүүстэн тахса оҕо баар эбит, ол онтон отуттан тахсата холобура тахсыан наада, куоракка барыан наада диэн буолбута. Манна биһиги оттон правительствобытыгар, салайааччыларбытыгар махтанабыт, кинилэр суһал били быһаарыы ыланнар вертолетунан уонна самолетунан бу оҕолору манна куоракка аҕалбыттара. Онно биһиги тута манна лааҕыр бэлэмнээммит күн бүгүҥҥэ 38 оҕо онно киирэн билигин сынньана сылдьар. Биһиэхэ биир смена үс нэдиэлэ буолар эбит буоллаҕына бу оҕолорго түөрт нэдиэлэлээх кэрчик анаммыта. Оттон маны таһынан аны Абый улууһа, Муома улууһа эмиэ били кыһалҕалаахтар, онно Абый улууһугар эмиэ көмө оҥоруохпут. Маны таһынан салгыы эттэххэ билигин ааҕа сылдьабыт биһиги устудьуоннар ахсааннарын. Мантан холобура дойдуларыгар сынньана барыахтаах устудьуоннарбытын строй отряд иһинэн үлэҕэ киирэ, үлэлиһэ, көмөлөһө бараары сылдьар оҕолору уонна анарыттан манна Дьокуускайга кэлиэхтээх аны абитуриеннарбытын. Бу холобура дьиэлэригэр билигин кыһалҕалананнар ыксалга сылдьар буолуохтара дии оҕолор. Ону кинилэри билигин өйүөх тустаахпыт. Алта уонтан тахса оҕо оскуоланы бүтэрбитэ биллэр, ахсааннара биллэр, фамилиялара биллэр. Ким ханна үөрэххэ туттарсаары сылдьарын уонна хаһан кэлиэхтээҕин билэбит. Кинилэри эмиэ араллыахпыт. Онтон объектарга киирэр буоллахпытына, оттон биһиги үөрүөхпүт иһин улаханнык эмсэҕэлээбэтэхтэрэ буолан баран бу Сордонноох оскуолатыгар били үктэлигэр дылы кэллэ диэбиппит уу. Ону үктэлигэр диэри кэлбитэ ара туох эбит дьиэ анныгар киирбит эбит уу. Ол иһин билигин ону арыйаннар төһө хоромньу тахсыбытын куурду үлэтэ. ылыахтааҕын ааҕа сылдьаллар. Ото уонна тем мана быйа эппит буоллахпытына онно эмиэ оттон туохтар бааллар, кыһалҕалар бааллар. Хортуоска олордубут, хаппыыста олордубут сирдэрэ ууга баран онно эмиэ кыһалҕаланаллар. Били бу хортуоска оҕо аһыгар оскуолаҕа туттуллуохтаах этэ. Билигин булаан атыылаһарга күһэллэбит. Ахсаанын ааҕа сылдьаллар. Абыйга буоллаҕына оскуола гарааһа эмиэ ити күбэргэнэҕэ ууга барбыта биллэр. Ону эмиэ чөрүгэр түһэриэххэ наада, тоойдохо онно били оҕо автобуһа эҥин туруохтаах этэ буоллаа дии. Вот, а бары хайысханнан барытыгар үлэлиибит, күннэтэ аайы суһал мунньахтарга кыттабыт, онно дакылааттыы турабыт, правительство салалтата барытын хонтуруолга тутан олорор. Үлэ социальнай сайдыы өттүнэн. Үлэ уонна социальнай сайдыы өттүнэн министерство үлэһиттэрэ уонна да тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ буолан антах тиийэн үлэ көмө ыыта сылдьаллар. Оннук буолла. Оттон холобура Бу туох өттүнэн эмиэ буоллаҕа дии. Үлэни биэрээччилэр даҕаны объектар эмсэҕэлээбит буоллаҕа дии вот да. Ону хамыыһыйа киирэн барытын эмиэ билигин ааҕыы үлэтэ бара турар буолуохтаах. Вот да. Культура объектарын тохтуур буоллахха түмэл Биһиэхэ Уус Ньараҕа баар дөчүй түмэлбит барахсан баран хаалла. Бөһөн сантиметр кирбит диэбиттэр, онон хорумньута улахан. Онон билигин даҕаны хитэтэ ааҕыллан бүтэ иликтиэххэ сөп. Онуттан биһи үлэһиттэрбититтэн 13 ыал дьиэ кэргэн культура эйгэтигэр үлэлиир дьоннор эмиэ ууга барбыттар этэ. Ол оннуттан биһи уопсайынан бэйэбит министерствобыт иһитинэн эмиэ инник хамыыһыйа тэриммиппит. Онуттан билигин туох баар тэрилтэлэрбит бары эмиэ үп-харчы хомуйанан дьарыктана сылдьаллар. Бу нэдиэлэҕэ дьон мутугар тириэрдиэхпит. Оннуттан ити национальнай библиотека төрдүс үһүс этээһигэр эмиэ сборнай пункт буола турар. Онно эмиэ культура эйгэтигэр эмиэ үлэлиир дьоннорбутугар эмиэ ким тугу баҕарарынан, ким төһө кыайарынан аҕалан эмиэ пуун курдук үлэлии турар. Онуттан бу нэдиэлэҕэ оттон уонна Баатырдьах ыйга түһүрүннээн тиксэрэ сатыахпыт барытын. Тугу төһөнү мунньубуппутунан. Оту түмэлгэ туохтаҕына Түмэлбит буоллаҕына 1949 сыллааҕы тутуу. Эргэ оҕус дьиэ. Онуттан көрүөхпүт хайдах буолар. Оттон үлэлэһиммит объектарбытын эмиэ оттон уонна хас биирдии били экспонаттарбытын төһө хайдах туруктаахтарын эмиэ көрүөхтээхпит. Онуттан капитальнай ремоҥҥа дуу, холобур хаҥа тутууга дуу киирэр боппуруоһун эмиэ толкуй барыахтаах. Федеральнай даҕаны туохтары былаастаргытара уонна уопсайынан бэйэбит Сөп. Онон дьэ Өймөкөөн улууһун дьонугар кытаанах ханааны барабыт, баҕарабыт, бары тэҥҥэ буоллун. Биллэн турар эһиэхэ бу курдук тустаах министиэристибэлэр миэстэтигэр тиийэн үлэни ыыта сылдьаллар. Уон оттон улуустар эмиэ ыраах да улуустар сытаннар холобура эһиэхэ эмиэ көмөнү ыыталлар. Онон кытаанах ханааны барыта тэҥҥэ буоллун диэххэ. Бүгүҥҥү темэбитин салган салгыр буоллахха, быйыл бу урукку национальнай барыллар тохтоотулар, олор оннуларыгар саҥа барыллар киирдилэр Ити солбуйсан биэрдилэр, ааттар уларыйан биэрдэ. Сорох өҥөр социальнай объектар өрөмүөннээһин салгыы хайдах барый? Манна холобура бу 2000 таблицаны көрөбүт. Хабытаалай өрөмүөндүн 2022 сылтан 110 оскуола, 2030 сылга диэри 90 социальнай эбийиэк өрөмүөннэнии диэн Ил Дархан Айсен Николаев этэн турар. Эһиги суруктаргыт инники хоруктаргыт хайдахтарый? Олону салгыы кэпсэтиэххэйин баһаалыста. То биһиги доруобуйа харыстабылын туһунан этэр булахпын уже этэн аһардыбытым курдук да улаан быһыытынан икки бу хаҥа национальный проект көхтөөх уһун олох национальный проекка именно тутуу боппуруоһа эмиэ баар. Онно биһиги былаан быһыытынан төрдөн татахха эппитим уже төрдөн түөт фельдшерско-акушерскай пууҥҥа уонна врачебнай амбулаториялары үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Аны таһынан буоллаҕына тутуу үлэтэ эмиэ билигин да бара турар. Билэргит курдук, холобура, Бүлүү улууһугар больничный комплекс иккис уочарата тутулла турар. Ньурбаҕа эмиэ, Майаҕа эмиэ больничный комплекстар тутулла тураллар. Онон быһыытынан биһиги баран иһэбит. Анаабар ити өттүгэр сотору кэминэн ити объектар үлэҕэ киириэхтэр. Оттон туохха холобура Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ больничный комплекс иккис уочарата детское отделение эмиэ тутулла турар. Онон ити ити чааһыгар элбэх үлэ бара турар. Вот эти өрөмүөн диэн тохтур буллахха, холобура инньэ туох хайда быһаарылларый? Бу маннык өрөмүөн буолуохтаах диэн. Хайаапканнан дуу, хайаапка түһэрэллэр дуу, хайдаҕый? Итини хайаапка түһэрэллэр. Хас биирдии улус түһэрэр, онуттан Ону хайдах көрөллөр? артардыырын кыта софинансированиелаах буолар. Били условиятыттан тутулуктаах эп. Ону улус түһэрдэҕинэ хамыыһыйа быһаарар. Олор бу улууска холор ремонт өр сылларга буолбатах эбит, тутуу хаҥа тутуу суох эбит диэннэр оттон эмиэ иһин элбэх киһилээх хамыыһа быһааран баран Москваҕа ыытабыт биһи. Сыл ахсын уоннуу объегы ыытабыт. Уон кулууп, уон музей, уон библиотека. Оннук тыырыллар Оннук ыытабыт. Ол онтон тоти быйыл холобур буолан ылан көрдөххө түөрт объегы өйөөтүлэр. Уонна туох оҕо искусствотын оскуолата. Уонна кэлин буолан эти мастер-былааҥҥа киирбит сүрүннээн объектары көрөллөр. Мастер-былаанынан холобур биһиэхэ Высшая школа музыки киирэн турар. Онуттан бары билэллэр, дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин бэйэтэ кэлэ сылдьарын манна эмиэ этэн-тыынан көрөн-истэн барбыта. Ол дьиэбит эмиэ үчүгдүк этэҥҥэ тутулла турар. Эмиэ мастер-план киирбитэ. Уонна оттон Дьокуускай куорат иһинэн эмиэ 2030 сылга дылы түөрт оҕо искусствотын оскуолата тутуллуохтаах. Ол эмиэ мастер-былааҥҥа билигин барыта бар. Тугу даҕаны үчүгэй быспакка илдьэ сылдьаллар. Оннуттан биһиги култуура эйгэтигэр хаамай кэтэһэр кэтэһибит артистический центр эпоса искусств. Ити дьиэбитин үрдээн кэтэһэбит. Оннуттан Кини уопсайынан бэйэбит государственно-частное партнерство быһыытынан тутулла турар буолла дии. Онон мин санаабар холобур бу инникитин кэтэһэр уонна оттон хаамай долгуйар объекпыт ити буолар. Блин, сүрэхпитинэн долгуйа кэтэһэбит. Онон ол высшая школа музыка эмиэ үрдээн интэриэһинэй улахан уораҕай тутулла турар. Эмиэ оттон инникиги кэскиллэрбитин холобур инникитин даҕаны холобур ити Айталина Адамова курдук үрдээн үчүгэй улахан ырыаһыттар тахыахтара диэн бигэрэллэхпит. Оннуга. Отир холобура бэйэм улуустарга да тиһэр этээччилэр бу кулууп үлэһиттэрин быйыл үрүмүҥҥэ хапсыбыт киһигин холобура илэр хайда үлэлиэхтээхтэрий бу Итиннэ буоллаана улуустарын кытта күүскэ үлэлиэхтээхтэр бары өттүнэн. Онно ити опорный пункт индиэн бар дии. Өссө биир эмиэ туох правила. Ол опорный пункка холобур киирбит улуустарга холор нэһилиэктэр эмиэ хапсыахтарын сөптүн. Онон туох оҥоһуллар сылтан тутулуктаах хаһан ремоннана сылдьыбытыттан холобур, оны хаһан тутуллубутуттан эмиэ тутулуктаах. Оннуттан бэйэлэрэ төһө качественнайдык үлэлииллэртэн эмиэ тутулуктаах. Ол аата кинилэр Пушкинскай картаҕа төһө үчүгэйдик үлэлэһэ олороллоруй, төһө элбэх киһини көрөөччүнү, билэпиккэ дьону сэргэни бэйэлэрэ тардалларый. Оннуттан кэлин ити дойдуга буолаһаҥҥа, ол аата били патриот, патриот, духовно-нравственнай ценностарга эмиэ төһө үчүгэй үлэлэри ыыта тураллар, ол барыта көрүллэр. Уонна холобур инники буолбут национальнай проектар чэрчилэринэн холобур улахан сыыһаны оҥорботох буоллахтарына, ол оннук улуустар уонна оннук нэһилиэктэр өйөнөллөр. Уонна ону таһынан холобур бэйэбит испитинэн эмиэ ити модельнай библиотекалар диэннэр бааллар. Модельнай библиотеканы холобур биэс модельнай библиотеканы федеральнай бюджеттан үбүлүүллэр. Онтон биэһи республика бэйэтэ үбүлүүр холобур. Онон ити эмиэ үрдээх үчүгэй холобур республикабыт эмиэ көмөтө улахан биһи дьоммутугар, то это ити федеральнай туохтара холобур быһаарыылары кытары тэҥҥэ бииргэ тутан эмиэ инник үлэ-хамнас буолара. Ол иһин биһиги холобур ити баарын көрбүккүнүн курдук бу кэнники 5 сылга көрдөххө сүүсчэкэ объект уосанан онтон бөһөн аҕаһа тутуллан 35-э өрөмүөннэнэн чөмөт үлэлии хамныы тураллар. Уонна таһылахсан холобур наһаа тутуу суох билигин ол эрэн буоллаҕына холобур ити мастер-плаҥҥа киирбит тэрилтэлэр тутуллуохтаахтар диэн эмиэ бигэрэллэхпит. Билигин сүрүннээн ремонт. Вот эти культура национальный бырайыгы солбуйбут Дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэн дии. Ити национальный проект семья диэн. Хайдах үлэлиэҕэй? Хайдах көрөҕүтүй иннигитин? Ото ити национальный дьиэ кэргэн диэн оттон биһиэхэ хас биирдии ити били министерстволар истэринэн бэйэлэриттэн туспа хайысхалаах биир уопсай улахан программа бу дии. Оттон биһиэхэ хайда эрэ культура национальный проект халгытын курдук. Ото бэйэлэрэ да инник курдук эппиттэрэ холобур. Ону ол эрэн булаана тутууттан хуоҕан иһин ремонт бар. Оннугар хэп. Онно оттон өссө ону таһынан буолана оснащение материально-технической база диэн эмиэ көрүллэр. Ол аата буоллаҕына холобур ол же кулууптарыҥ эмиэ эбии холобур ремоҥҥа хапсыбатах буоллахтарына туохха хапсыахтарын өпкеннэр оснащениеҕа. Иннэ биир холобура этиэхпин баарабын былырыын наһаа үчүгдүк Чурапчыга Андрей Савинов аатынан музей ремоннаммыта. Быйыл кинилэр оснащение ылаллар хаччыны. Ол аата икки этаптаах диэбит курдук. Оннуттан холобур итинник киһи киэн туттар объектарыттан үрдэ элбэхтэр. Уонна холо Толоон, Чурапчы киэнин холобур эмиэ этиэх көһөөп. Ону таһынан онто ити биһи геройбут Владимир Михайлович эмиэ дьиэтэ эмиэ тутуллан киирэн эрэр билигин иккис этабын эмиэ үлэтэ бара турар холобур. Онтон даҕаны атыттар. Вот эти дьон ардыгар этээччи кинилэр сөпкө дииллэр да, сыыһа дииллэр да бу культура национальный проект бүттэ, онон тутулар барбаттар, барыта бүттэ диэбит курдук. Тэ эбэтэр хайдаҕый? Ох, оттону отой барыта бүттэ диэн этэр курдук. Оттон баарына эппиппинэр холобур биэс он аҕыс объектан хүрбэ аҕыһа үтүө дьыаланан буолбута. Онто үтүө дьыала эмиэ үлэлиир буолла иһин биир. Онон билигин бары билэҕит ото үп-харчы иһин кырымчык оҕус эрээри иһин биир ото ханаабытын түһэрбэккэ үлэлиибит. Оннуттан ол биэс он аҕыстан холор сүүрбэтэ инвест проегынан эмиэ тутуллубуттара. Уонна сорохтор частный партнер быһыытынан эмиэ тутулла турар объектар бааллар. Комплексное развитие сельских территорий эмиэ үчүгэй көмөлөһөн үрдээ үчүгэй дьиэлэр киирдилэр. Холор ити Алтанга, Соморсуҥҥа эмиэ бэртээхэй үчүгэй холор кулууптар киирдилэр. Онон биһи холор тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар эмиэ махталбыт улахан. То этэхэ холобур кини эмиэ комплексно көрөн култуураны эмиэ бэйэтэ үчүгэйдик өйөөн дьаһдьарыыр. Оннуттан халгыытын мин санаабар өссө даҕаны оттон үчүгэй уопсай туга туохпут турукпут үчүгэй буолан оттон өссө да элбиирэ буолуо. Махтал. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар дии. Истэбит төлөпүөн бар. Студия таһарабыт. Алло, үтүө киэһэнэн. Алло, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Иһиллэр да сүрдэ. Истэбит, болҕойон. Уйбаан туран тойон. Санааларбын этиим эрэ. Бу кэлин бириэмэҕэ үөрэхтээһин уонна бу культура сайдыыта республика үрдээх тэтимнээхтик сайдар сайдан иһэр. Ол түмүгэ улахан сомоҕолоһуу политиката күүскэ барбыта биллэр. Алексей Сергеевич Николаевын оскуола тутуутугар, культура дьиэтин тутуутугар сүрдээх болҕомтону уурбута уйуга бу көстөн кэллэ. Ону мин санааларым манныктар. Бастакытынан, өскөтө биһи оскуолалары өрүмүөннээһин, арааны чрезвычайнай балаһыанньаларга туохтааһын бэлэмнэнии ситимигэр өрөспүүбүлүкэҕэ механыахпынан улахан пуонда баар буолуон наада эбит эттэ. Тоҕо диэтэргит, эмискэ халаан уута, эмискэ араас балаһыанньа үөскээһиннэригэр биһи холобура норуоттан хомуйар хаччын, норуоттан хомуйар арааһынай инвентардар иһин холобура бытааннык бараллар буоллаа дии. Ол иһин өрөспүүбүлүкэҕэ сыыйа-баайа улахан пуонданы тэрийэн Бу маннык балаһыанньаларга, катастрофическай балаһыанньаларга бэлэм буоларга өрөспүүбүлүкэ пуондатын, күүстээх пуонданы тэрийэргэ образование өттүттэн уонна культура өттүттэн ханааларга хайдахтарый? Хөп, махтал, Иван Лаврентьевич. Ыксала быһымайга тириир кэмигэр уопсай фонда баара буоллар диэн кинити этии көтөхтө. Инне холура хайдай? Баар этэ дуу? Итинник эти өһөптөөх этиэбит баар эмиэхэ. Биһи буоллаҕына то бастатан туран бу көрөөччүбүтүгэр махтаныаххайыҥ. Үрдэ үчүгэй ис хоһоонноох ыйытыы буолла туруорсуу дии. Маны оттон туһаннаах дьон эмиэ салгыы сайыннарыахтара диэн оттон эрэнэ хаалыаххайыҥ. А так бэйэбит хайысхабытынан ылан көрөр буоллахпытына мин бастаан бу ыйытыгы кытары били улахан баһаар хаҕына хайаабытым көрсүбүтүм. Бэс Күөлгэ бэйэм ото баһарга эмэ иккитэ хаста баран кэлбитим уонна бу мантан хасыар аайы били дьону тэрийэн ыытарга үлэлэспитим күүскэ сайыны быһа. Онно буоллаҕына ити бу кэппитин курдук дьон аймах били көмөлөһүөн баҕарар. Онно буоллаҕына ханна бырахсабытый уонна ким мунньарый диэн боппуруос турбута чахчы даҕаны. Онно биһи көтөҕөн көрбүппүт, ону үрдээх били судургу баҕайы буолбатах эбит. Мин Министерство юстиции ааһан хайаан туспа били регистрацияланан иҥэн, но оҥоруохха сөп оннук хайысханы. Ол эрэн кини бу биһи көрөөччүбүт били киэҥ хабааннаахтык республика үрдүнэн этэр диэн тэрийиэххэ сөп этэ диэн. Нууччалыы эттэххэ теоретически оҥоруохха сөп дигинэ. Ону биһиэхэ ол хайаан даҕаны били ыксаллаах быһыы-майгы буолбакка оннук фондалар бааллар дии. Целевой фонд будущих поколений баар талааннаах оҕолору хайыырга да ити оскуола тутуутугар даҕаны кыттыһар, оскуоланы хааччыйарга даҕаны кыттыһар элбэх үбүлээһин көстөр онтон. Уонна улаана били үтүө дьыала оҥороһон эмиэ фондата баар билигин күүскэ ити Өймөкөөнү көмөлөһөргө эмиэ киирэн эрэр холобура ити фонда нөҥүө аһардан эрэллэр. Итинник фондалар дьиҥинэн бааллар. Онтон анаан-минээн тэриллиэн сөп холобура бу профильнай министерстволар көҕүлээтэхтэринэ дьигин. Биһи бэйэбит поддержка образования диэн аттаан иһин инник курдугу тэринэн ылбыппыт кылгас кэмҥэ. Ол буолан баран оттон били хин биир үөрэх эйгэтэ үөрэх биһи үөрэх өттүнэн сылдьар дьон буолабыт. Өп, чэ, хоруйдаатыбыт. Ытуохха салгыы тэппитим де хайапканы хайдах биэрэллэрий? Оскуола холуура хайдах итиһэр өрүмүөнү? Кылгастык аһаатан көрүм. Ити маарын эпиппит курдук сүүстэн тахса ремоннаналына национальнай проект түмүктэннэ эрээри билигин былаана көҕүрүөн оннугар төптөрүтүн өссө күүһүрэн өссө кэҥээн биэрдэ холуура бу национальный проект манна киирэн биэрэр биһиэхэ ити оҕо уһуйааннара уонна орто анал үөрэхтээһин ремоннара Заявка хомуйарбытыгар буоллаҕына биһиги оройуоннары кытары үлэлэһэбит. Улуус дьаһалталара, куорат дьаһалталара биһиэхэ заявкаларын ыыталлар, ону биһиги хомуйан бараммыт барыларын биири даҕаны сыыска-буорга тохпокко барытын ыытабыт Министерство просвещения. Ону адьаха уһуннук көрөллөр, бile анал комиссия көрөр эппиппит курдук статистиканы күрдээҕин көрөллөр. Араас статистика бар, мониторинг бар. Хас саҕа үөрэнэриттэн хаҕалаан. Үөрэнэриттэн хаҕалаан бу дьиэлэрин условията хайдаҕый диэҥҥэ тиийэ. Биир сменалаах туу, икки сменалаах туу, ремонт наада дуу, суох дуу, хас сыллаахха ремоннаналлыбыта барытын барытын көрөллөр. Ону көрөн баран ол түмүгэр. Уонна манна мин саныахпар туох диэн күүстээх эмиэ болҕомто ууруллар өскөтүн оройуон эбэтэр республика бэйэтэ эмиэ туора өҥөнү оҥорор буоллаҕына. То есть оройуон буоллаҕына мин бу манна бу площадь тутан эрэбин, Ол площадьпар маннык ремонт бачча үбүлээтим, онно оскуола хаалан хаалар курдук буоллаҕына, били кыттыгас ити маарын били дойду президенин суругар аахпыппыт дии, кыттыгас комплекснай көрүүлээх буолуон наада дии. Оннукка эмиэ болҕомто уураллар. Оччоҕуна комплексно бары бииргэ кыттыһан, оччоҕуна республика эмиэ кыттыһан биэрэр, оройуон кыттыһан биэрэр уонна федеральныйдар оччоҕуна өйүүллэр. Вот онтон биһиэхэ уонна иһин арыы били үлэбит судургу соҕус буолбута туохха дии сүрбэ сэттэ сылгыллы былааммыт уже торма биллэн турар. Ол аата урукку курдук биһиги сыллата аайы заявка хомуйа бу сыл аҥаарын быһа пакет бэлэмнээһининэн дьарыктаммат буоллубут. Очо хөлбөт талгылы туу ханнык ремоннан барыта биллэн. Барыта биллэр. Ханнык ремоннан ыллыахтааҕа. 18 оскуола баар, 12 оҕо саада баар, 2 орто анал үөрэхтээһин баар. Онтон сүрбэ тэттэн сүрбаҕастан салгыы отукка диэри барыахтаахпыт. Ол онно эмиэ күскэ үлэ ыытабыт. Итиннэ биһиэхэ пакеппытыгар туох киирэр? Проектно-сметнай документациялара, ол экспертизата, сирдэрэ-уоттара баара-суоҕа игин. Уонна ити тугу көрөллөр? Социально-экономическое развитие били дьон барааһынан кэлээһинин, ахсаан элбээһинин, аҕайааһынын. Өйдөтүбүт биһиэ түлүпүөн бар истиэхэҥ студияҕа. Алло, үтүө Алло, үтүө кэһэнэн. Алло, здорово. Здорово. Окурокеттер Мурасым. Кылгастык этиим элэ. Дьэ. Гигантомания диэн үөрүү отон ити ыраатта кэлбитэ. Билигин оскуолаларга, сорох оскуолаларга биир кылааска биир оҕо үөрэнэр. Ону дьэ хайдах буолаллар бу дьоннор? Билигин иккилии этээстээх оскуолалар барыта иккилии этээс таас оскуолалар. Аны ол благоустройствота эҥин диэн ону туоҕа ассенизатордар диэн эҥин диэн туоҕа элбэх. Ону дьэ хайдах ол биир оскуола аҕыйах тиһинчэ отучча үөрэнээччилээх оскуола олох көҥдөй ночоот буоллаҕа дии. Ону суох тугу эмит толкуйдууллар да суохту. Ээ, дьэрэ оскуолаларга. Уот уот харахха ыйытык буолла дии. Итинник оскуола аҕыйаҕа уһук. Дьигинэн ити өссө сүрбэ түөрдөн диэн өссө иһин балай эмэ бар дии. Пир оҕо бүтэрдигинне ба булаччы. Бугатын түөт эрэ оҕолоох оскуолалар баар буолуохтарын сөп. Билин ханна эрэ кэмигэр барыы кэлии аҕыстыы оҕолоох оскуолалар баар буолуохтарын сөп. Ону сокуонунан көрөр буоллахпыт дии. Россия сокуонунан биһиэхэ киһи ханна даҕаны олордун босхо бу үөрэнэрэ кини законнай эбээһинэһэ. Ону биһиги толоруохтаахпыт. Ол аата оскуола үлэлии турар буола, оскуола онно баар буолуохтаах хайаан да. Онтон кинилэр көһөн холобура бары барар түгэннэригэр биллэн турар да оскуола сабыллар буолар. Ону күһэйэн туран онно көһөрүү уонна сабыы суох. Хөп биһиэхэ суругунан эмиэ ыйытыылар кэлэллэр. Олороттон кылгастык ааҕан тиэрдим. Онно биир-икки тылынан хоруйдуу сатааҥ дии. Кэбээйи нэһилиэгэр хаһан саҥа култуура дьиэтэ былааҥҥа баарый диэбиттэр. Аха. Оттон не эппитим курдук китинчэ тут сылга дылы заявкаларын тыхтарын наада. Хабыллаана онно бастаан туран задание на проектирование диэн бар буолуохтаах. Ол онтукаларын киирэн аһартахтарына алгыы хайысхата үлэҕэ киирэр. Хайа кэлэн наада. Мээ Хаҥалас улууһугар Төхтүр сэлиэнньэтигэр култуура дьиэтэ хаһан тутулларый, туга кыаллыбакка уонча сыл култуура киинэ суох олоробутуй диэн ыйыппыттар. Эп итинне мен нигде хоруйдуубун, то есть бастаан хайапка ытыха надо, онно то задание на проектирование. Министерство культура министерствотыгар кэллиннэр. Оннук. Өп дьэ үөрэх министерствотигэр куорат иккис нөмердаах оскуолата тоҕо ремоннамматый диэбиттэр. Дьокуускай меми биир киэн туттар Ото манна туох диэн этиэххэ сөп холобура муниципальная была оскуола улуус дьаһалтатыгар киирэр холобура кини учредителэ бу куораттааҕы округ дьаһалтата буолар. Кинилэр бэйэлэрэ төһөн биир бу адьаха элбэх оскуоланы көрөн олороннор былааннаан үбүлүүр буолуохтаахтар биллэн турар. Онно бастатан туран иһин биир кыһалҕалаахтар киирэллэр буолаа дии онтон салгыы баран иһэр. Онтон федеральнайга тоҕо киирбэт эбитий буоллаҕына биһиги арааһа оттон заявка киирбэтэҕэ буолуо эбэтэр заявка киирбит буоллаҕына то ити комиссия били быдан кыһалҕалаахтарга бастатан туран көрөр буолаа дии. Барыларын хааччыйыахпытын баҕарбыппытын да иһин барыларын 100% хааччыйар кыахпыт Наһаа өр күүтүлүбүт Чурапчы киин балыыһата национальнай барыл чэрчитинэн тутуллубутунан чурапчылар махталбыт муҥура суох диэн доруобуйа харыстабылыгар этэллэр. Ыйытыы баар, киин балыыһа бастакы уочарат 2003 сыллаахха тутуллубута, хапытальнай ремона хаһан былааҥҥа турарый диэбит. Уопсайынан этиэхпин баҕарабын хас биирдии объект, доруобуйа харыстабылын объектара капитальный ремонт ирдиир буолла, ремонт ирдиир буолла, кинилэр бары былааҥҥа бааллар. Биһиги эмиэ заявка быһыытынан үлэлиибит, то есть доруобуйа харыстабылын министерствотыгар киин балыыһаттан заявка киирэр. Ханнык эмит объект холобура аварийнай туруктаах буоллаҕына, онно капитальный ремонт боппуруоһа турбат, уже тутуу боппуруоһа турар. Ол иһин биһиги итиннэ хас биирдии объегы барытын чинчийэн биһиги бу доруобуйа харыстабылын министерствотыгар ресурсный центр диэн баар. Онно барытын чинчийэннэр, барытын үөрэтэннэр, ханнык эрэ объектар туохтаахтар, проектаахтар. Онно уочарат быһыытынан барытын үлэни ыытабыт. Чурапчы улууһун туһунан этэр буоллахха, киин балыйатын туһунан этэр буоллахха, былаан быһыытынан 26 29 сылга турар. Дьоннук. Хөп онон хаалбы бириэмэҕэ. Инники суруктар, сыалла суруктар хайдахтарый? Министерство Үлэ уонна социальнай сайдыы өттүнэн объектары этэр буоллахпытынан, бэйэ быйыл 25 сылтан нацпроектан ураты өссө государственнай программанан капитальный ремоҥҥа киирдибит. Быйыл бастакы объекпыт Нюрбинский дом-интернат тутула капремонт аҕаланна диэн Ол да курдук би ме этэллэрин курдук заявкабытын, проекпытын, экспертизаны аһаан уже капремоҥҥа хаста объект бэлэмниир дьабыт. Ол да үрдүнэн нацпроект өттүнэн стройкаларбытын эмиэ дальше ыыта турабыт. Өп, те инники хоруктар биир икки тылынан. Онтон салгыы эмиэ үлэлиибит. Билэппитим курдук сүрбэһэтте алгыллы былааммыт бар. Оскуолалар тутулла туруохтара, ремоннана туруохтара. Ол эрэн ото бу көрөөччүлэрбитигэр уонна биир идэлээхтэрбэр оҕолорго анаан этиэм этэ билигин үөрэнэ сылдьар дьиэлэрбитин отпутун харыстыаххайыҥ диэн харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахха уонна оттон били субботник быһыытынан да буоллун эбэтэр оройуон иһинэн эбэтэр улуус дьаһалтатын иһинэн ремонт ыытыллар буоллаҕына онно көхтөөх кыттыыны ылыаххайыҥ бары бииргэ дьиэбитин уоппутун харыстаан харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахха диэн ыҥырыам этэ. Мария Степан Андреевичка кыттыһабын уонна то турбут соруктары сыаллары ситиһэргэ үлэлиэхпит. Эмиэ коллегаларбар кыттыһабын. Доруобуйа харыстабылыгар үлэлиир киһи быһыытынан бары бу Саха сирин олохтоохторо бары бииргэ чөл олоҕу тутуһуоххайыҥ диэн. Оннук баҕа санаалаахпыт. То үлэбит бара туруоҕа, тутуулар барыахтара, онно туох баар объектар бары бириэмэтигэр киирэн иһиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Махтанабыт бүгүн кэлэҥҥит биэриибитигэр кыттыыны ылан үлэ хаамыытын кэпсээбиккитигэр күндү көрөрсөрбүт бүгүн оттон биһиги бу социальнай объектары өрөмүөннээһин диэн тиэмэннэн быһа эфиргэ таххан үлэлээтибит. Дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит национальнай бырайыактарын чэрчитинэн Саха сиригэр элбэх тутуу барда, бары да туруоҕа, онон эһиэхэ айымньылаах итиилээх үлэни баҕарабыт, сэргээн көбүкүтэр махтал, кэлэр биригэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.